Nan zaten cibai, leitlun huap reality show tum bik Beast Camp Season 3 ah kan Chinmi unau hnih an tel ve ding ih, vote pek dan ding le himi game hi ziangvek an si ti pawl tla ka run lo hlawm ding a si. Ka video a cem tiang in zoh dingin ka lo sawm. Turn on the lights! Big time players make big time plays in big time games. Let's go! Bury them alive! Oh my God. Oh my God, yeah! Hello, Myanmar. မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော့်နာမည် Jeff ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က မြန်မာနိုင်ငံမှာ မွေးဖွားကြီးပြင်းလာခဲ့တယ်။ It will be an honor of my life to represent you, Myanmar, at Beast Game, the biggest game in the world. Beast Game ပြိုင်ပွဲ ရောက်တဲ့အခါမှာ မြန်မာ ဆိုတဲ့နာမည်ကို တစ်ကမ္ဘာလုံးကို သိဖို့ ကျွန်တော် အစွမ်းကုန် ကြိုးစားမယ်။ ယနေ့ နေရာတကာမှာ ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ဘေးဒုက္ခတွေကြားထဲမှာ အခုချိန်က ကျွန်တော်တို့ မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့ ခွန်အား၊ ဇွဲ၊ ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးချင်တဲ့ စိတ်ဓာတ်ကို တစ်ကမ္ဘာလုံးကို ပြဖို့ အချိန်ဖြစ်တယ်။ This is for Myanmar. Together we rise. Together we fight. And together we will win. Beast Game zuamnak ih tel thei ve dingin thlacamnak in in bawm hram uh. Together, let's show the world the strength and spirit of Myanmar. Vote for me. Let's make the world know and never forget the name of Myanmar. Myanmar, this is our moment. Let's go, Myanmar! Are you gonna sit down and lose or take a risk? Beast Game timi hi leitlun ih reality show tum bik ti ih telmi a si ih, game phunphun lekin zuamawknak show a si ih, a nehtu khal in prize lawmman tam zet an dong a si. Beast Game tuahtu pa hi Mister Beast ti khal ih an theih lar zetmi a hmin ngaingai cu Jimmy Donaldson a si ih, anih hi leitlun huap ah YouTube subscriber nei tam biktu Mister Beast kha a si. Khatin amah in amai idea in game a tuah ih, khatawk ih va zuamawknak Beast Game season pawl kha an si. Beast Game timi hi season 1 le 2 tla an rak tuah zo nain, 1 le 2 kha cu USA ih um pawl lawng an rak tel thei. Season 1 ah khan minung 1000 rori lek zuamawknak ah an rak tel ih, final a thlengtu netabik a ngahtu cun US dollar million 10 rori an rak ngah a si. Cutin Beast Game hin mipi thinlung a hip vivo ih, season 2 ahcun tel thei ve ding ih apply tuahtu, register va tuahtu kha minung 400 lenglo an um a si. Cu pawl lakah minung 200 lawng an hril. Strong versus Smart tiin leknak show an rak tuah ih, season 2 ih nehnak cotu ih lawmman dongtu kha US dollar million 5 rori a ngah a si. Cutin leitlun huap ram dangdang khal in an uar vivo ih, season 3 ah leitlun huap rori lekawknak ih tel thei dingin tuah a si ih, global competition where participants represent their country. Leitlun ram tin ihsin mi tam zetin an apply mi sungin ram khat ah minung pakhat hrilsuah ding a si ih, an thuanthu, an mizia, an character, an duhmi pawl le zuamawknak ah tel ding ih an rinsanmi pawl kha ṭuanvo neitu pawl in interview an tuah hnuah khatin taksa, pumpak, body pawl maw, physical, cun psychological, background le medical siseh, social media ti pawl checknak an nei thluh ding ih, khatin a zaten an hlawhtlin hnu, an pass maw, an on hnuah khatin Beast Game contestant producer pawl in an duhmi finalist contestant pawl kha ramtin hrang an ram aiawhtu dingah an hrilsakmi a si. Pahtlang dingmi himi game ih tel thei dingin a phunphun test kha a um a si. Curuangah himi game ih tel thei ding hin ih nasa zet thil ṭulmi a si. Cumi lakah kan Chinmi an tel thei timi hi lungawi umza ngaingai a si. Nannih khal nan lungawipi cio ding ka zum. Curuangah finalist pawl cu anmah le ram mipi hnen ih vote hawl ciar in, cule vote ngah tam biktu in Beast Game season 3 ah hin tel ding a si. Kan sim zo kha maw? Ram khat ihsin mi tampi in hmin list an pe thei. Asinain cumi sungin ram pakhat ihsin mi pakhat te lawng hril ding a si. Himi season 3 ih final prize winner ngahtu hin US dollar million 5 rori a dong ve ding a si. Voting system ah hin geofence based voting an hmang ding ih, cumi cu ram pakhat ih na umnak ram aiawhtu lawng kha ih vote na pe thei ding tinak a si. Ṭhimnak ah Myanmar ram ah na um asile Myanmar ihsin zuamtu lawng kha vote na pe thei ding. Cuti vekin Singapore, India, USA, Canada, Australia le Europe ram seh leilungtlun khui ramram pawl khal in nanmah le nan umnak ram aiawhtu lawng kha vote thlaknak ding website link nan vun hmeh tikah tuisim zo bangin nan umnak ram ihsin a zuamtu ding pawl lawng kha nan phone screen ah khan ra lang thei dingmi si. Vote pek dingmi list sungah khan anmah lawng an lang ding. A umzia cu USA ah um si in ramdang ihsin a zuamtu ding, ṭhimnak ah Myanmar ihsin a zuamtu ding maw, Malaysia ihsin a zuamtu ding maw, India ihsin a zuamtu ding maw, khavek pawl kha vote pek theih lo dingin an tuah tinak a si cu. Thuṭhimnak ah kei tla hinah Malaysia ram ah ka um ih Malaysia ihsin a zuamtu ding pawl lawng kha hinah ka phone screen ah a ra lang ih anmah lawng vote ka pe thei. Nannih khal asile nan umnak ram ihsin a zuamtu pawl lawng kha vote nan pe thei ding tinak a si. Ramdang ihsin a zuamtu pawl kha himi link sungah ih ka phone screen ah khan an ra lang thei lo ding. A san cu ṭuanvo neitu pawl khan mah le umnak ram ihsin a zuamtu pawl lawng lang dingin an tuahmi a si. Midang kha vote pek a theih lo. Curuangah Myanmar ram sungih a ummi pawl kha nan thupi tuk tinak a si cu. Myanmar ram sungih um mipi zate khan himi video a zohtu pawl cun nan rak vote cio pei, a vote dan nan thiam lo khal asile tuah ka run lo sim ding. Cutin kan rualpi dangdang hnen khalah kan va share ding ih kan ṭangtlang cio kei uh. Cule Myanmar rampi siseh, kan Chin miphun ah tiin seh, leilungtlunpi thei ah kan langban vivo ding a si. Beast Camp Season 3 lek zuam awknak ah hin Myanmar aiawh ih tel dingin Chinmi unau hnih an hril zo a si. Beast Camp producer pawl cun Myanmar aiawh ih lektu ding hrilnak an neihmi ah hin kan Chinmi sungin Jamina le Japhania an hril a si. Leitlun pumhuap lek zuam awknak ah hiti vekin Myanmar aiawh in teltu dingah kan Chinmi an tel ve timi hi lungawiza ngaingai a si. Myanmar aiawh ih lektu dingah kan Chinmi an tel ti lawng men duhtawk loin, uang aw tawk men loin, kanmah mipi lam khal in kan ti theinak zawn vote peknak thawn kan ṭanpi a ṭul. Vote pek dan ding khal olsam te a si, tuah ka run lo hmuh ding. Ram sung um pawl kha nan thupi tuk ih nan phone lo le nan computer khan VPN hmang loin link ka tarlangmi ah nan lut ding ih cutin vote nan pe cih thei ding a si. VPN nan hmang asile Myanmar aiawh ih a teltu ding kha na screen parah hin a ra lang thei lo ding. Tui ka lo sim vek, VPN nan hmang a si cun ramdang server kha nan phone in nan computer in a va connect ding thlang ruangah khami ihsin a zuamtu ding pawl lawng kha lang ding. Curuangah nan VPN kha nan off tengteng ding ih nanmah Myanmar server thaw rori in vote nan pe ding tinak a si cu. Kan phone lo le kan computer ih VPN kan off hnuah hinah tui ka tarlangmi hi maw? Himi hi www.beastgames.votenow.tv timi hi nan web browser ah nan ngan ding. Phone hmang pawl nan si le Google Chrome ah, cun computer hmang pawl khal nan si le Google Chrome ah web browser pakhat khat nan ong ding ih tui beastgames.votenow.tv timi kha nan ngan ding. Cule an zuk hi a ra lang ding ih an zuk tlunte vorhlam ah khin login timi a lang ih cumi nan hmet ding ih nanmah le nan email ngannak zawnte lang ding. Email nan ngan hnuah nan hmin, nan first name, nan last name ti cu fill up thei. Cule a hnuai ah hin nan suah ni thla kum kha nan hril ding. Cun a hnuai ah tick ding pahnih te um ih himi khal nan tick ke. Cu hnuah hitawk zawn hi nan hmet ding. Cuih hnuah mipa zuk Japhania zawn ah hin kan hmet ding ih vote timi a ra lang ding. Cumi vote kha kan hmet lala ding a si. Mipa Japhania sawn hi vote dingin ka lo sawm duh. A san cu anih hi mino nauta sawn tla a si, mipa tla a si tikah himi Beast Game ah hin thazaang lam khal a ṭul, an unau hnih tein lungkimnak an tuah ih cutin a nau mipa sawn Japhania hin lek seh tiah thutluknak an tuah ih cutin mipi lam khal in Japhania sawn hi vote dingin i an sawm duhmi a si. Beast Game hi tufang leitlun huap mino tam zetin an zoh bikmi a si. Reality show ah cun i a tum bik lam khal a si. Hitivek leitlun huap leh zuamawknak picang zet ah Myanmar kan tel thei ding i Myanmar ram aiawh in a hleice in kan Chinmi kan tel ban thei timi tla hi i lungawi umza ngaingai suan um zetmi thil a si. Pathian in nehnak khal coter hram seh timi tla i thlaza kan camsak. Tuiṭum Beast Game Season 3 leh zuamawknak i tel ding kan nau Zephaniah hi i a thuhla tawi malten ka lo sim ding i Falam khuapi sung i piang, Falam khuapi sung i suak a si. Tufang USA ram i Maryland ah a um i nupi duhnung zet Vanruat Ciang thawn innsang an dinnak tla kum khat ṭha fang lawng a si lai. Kawhhran lam khalah pumpe aw zet a si i Falam Baptist Church Maryland ah an rinsan zetmi mino hruaitu tla a si. A minopi pawl zumnak lam i an ṭhanso sinsin ding duhsak zettu tla a si. Nan zaten Beast Game Season 3 hrangah kan Chin pa, kan nau Zephaniah hi vote rak pe cio dingah kan lo sawm a si. Vote pek caan hi tui thla, April thla sung te lawng hi caan a um. May ni 1 tiang lawng khi vote pek a ngah ruangah tikcu caan malte lawng a um thlang a si. Thlacamnak thaw khalin kan dinpi cio kei uh. Hivek i kan tel thei hi kan Myanmar ram in mithmai a neih tlunah kan Chinmi khal leitlun huap ah kan tel ban ve si tinak a si. Vote thlaknak ding link cu beastgame.votenow.tv ah hin a si. VPN hmangin vote pek cu an lak lo ding ruangah, an siar tel lo ding ruangah na VPN hmanmi kha phit awla tui himi website sungah na lut ding i register na tuah hnuah vote na pe ding a si. Cumi te kha tuiṭum ah ka run lo sawm duh. Ramsung um pawl hrimhrim kha nan thupit tuk ruangah vote rak pe cio hram dingah kan lo sawm duh si. Nan zate parah kan lung a awi.